Алексей Кокель пултарулӑхӗ чӑваш халӑх асӗнче ӗмӗрсем иртсен те манӑҫмасть. Ҫакна Чӑваш патшалӑх университетӗнче ун ячӗпе ирттерекен вулавсем ҫирӗплетрӗҫ. Алексей Кокель Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ. Ачаранах ӳкерме юратнӑ. 1906-7 ҫулсенче Илья Репина мастерскойӗнче ӑсталӑхне туптанӑ. Германире, Францире пулса курнӑ, пӗр вӑхӑт Италире тӑрӑшнӑ. Пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ ытларах Украинӑпа ҫыхӑннӑ. Харьковри ӳнер институтне Украина художникӗсен ассоциацине ертсе пынӑ вӑл. Тӑванӗсем, ентешӗсем Кокель ятне асран кӑлармаҫҫӗ, ҫулсерен пленэр йӗркелеҫҫӗ. Шупашкарта Алексей Кокель ячӗпе урам хисепленет. Тӑван ялӗнчи музей, ача-пӑча ӳнер шкулӗ пур. Ҫак кунсенче Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче Раҫҫей тата Украина халӑхӗсен туслӑхӗн фестивалӗ, Пӗтӗм тӗнчери Кокель вулавӗсем уҫӑлӗҫ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче наци музейӗнче куравсем ӗҫлӗҫ. Ӳнер ӗҫӗсем картина наци культурисен ҫыхӑнӑвне вӗренмелли тӗпчемелли лапам пулса тӑчӗ. Вӗсене Кокель пленэрӗ вӑхӑтӗнче ӳкернӗ. 2005 ҫулта картинӑсене тишкерсен вӗсен 80 проценчӗ юрӑхсӑра тухма пуҫланине асӑрханӑ. Вӑл шутра Европӑра палӑрнӑ хупахра ӳкерчӗк те. Чӑваш патшалӑх университечӗн тата Харьковри дизайнпа искусствӑсен академийӗн вӑйӗпе чылай картинӑна реставрацилеме пултарнӑ.